Часах Чӑваш Республикин ятарлӑ стипендине илме тивӗҫ ҫамрӑксен ячӗсем паллӑ пулӗҫ. Ҫулленех пин ҫамрӑка укҫан пулӑшу параҫҫӗ. Ӑна вӗренӳре, наукӑра, пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ яшсемпе хӗрсем тивӗҫеҫҫӗ. Кӑҫал стипендие илсе тӑракансен йышӗнче Наталья Ершова. 11 ҫул хушшинче 12 000 ҫамрӑк ятарлӑ стипендие илнӗ. Вӗсен хушшинче Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑспа чӑваш филологийӗн тата журналистика факультечӗн тӑваттӑмӗш курс студентки Наташа Ершова та. Наташа вӗренӳре ӗлкӗрсе пынипе танах общество ӗҫӗнче те хастар. Пирӗн университетра ӗҫхӗл отрячӗсен штабӗ пур. Эпӗ вара ҫак штабра методист пулса тӑрӑшатӑп. Чи малтанах ӗнтӗ эпӗ пӗрремӗш курсран пуҫласа университетри «Чугунок» ятлӑ педотрядра тӑрӑшма тытӑннӑ. Кашни ҫуллах эпир Хура тинӗс хӗрринчи ача-пӑча лагерьне вожатый пулса ӗҫлеме тухса ҫӳреттӗмӗр. Ҫавӑн пекех ӗҫ отрячӗсем ҫывӑхри тата аякри хуласемпе ялсене ҫитеҫҫӗ. Ытти регионсенчи яш-кӗрӗмпе тӗл пулса пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Наташа хӑйӗн ирӗкӗпе юн пама ҫӳрет, хӑйӗн тантӑшӗсене те сӑваплӑ утӑм тума йыхравлать. Пирӗн студентсем ытларах чухне темшӗн хӑраҫҫӗ, юн парасран ӗнтӗ, шанмаҫҫӗ тухтӑрсене, япӑх пуласран та шикленеҫҫӗ. Ман вара ҫакна палӑртса хӑварас килет. Ку пӗртте ыраттармасть, пӗртте хӑрамалла мар. Юн парса тухнӑ хыҫҫӑн хӑвна темле лайӑх туятӑн пек туйӑнать, ырӑ ӗҫ тунӑнах туйӑнать. Ҫакӑн пек хастар ҫамрӑксене ҫӗршыв тата регион шайӗнче те хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика стипендийӗсӗр пуҫне ҫулленех ҫамрӑксен премине парса чыслаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Игорь Зверев.